Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo lengc jeiv Nzung Zou 43 wuov ginc. Caux mbuo nyei hmien mangc Ziouv Tin-Hungh oc. Buangv nzengc ninh nyei njang-laangc, baaux nzung ceng Ziouv longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Za'gengh longx haic duqv mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mv zeiz kungx zoux Tin-Hungh ziux goux mbuo hnangv. Ninh oix njoux mbuo, bun mbuo duqv hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Naaiv se za'gengh longx haic nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih naaiv weic Ziouv Tin-Hungh se za'gengh jaaix haic nyei Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo duqv benx ninh nyei mienh, mbuo yaac za'gengh funx benx kuv mienh wuov nyungc oc. Weic naaiv mbuo se daaih ndorm muonz mbuo se daaih oix zuqc hoqc mangc gaax hnangv haaix nor oix zoux, mangc gaax hnangv nor daaih horpc mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnyouv, bun ninh haih jaa a'hneiv mbuo, bun mbuo ziouc haih jaa caux ninh maaih dorngx jiu tong, bun mbuo ziouc gauh haih duqv zipv ninh nyei fuqv, mbuo ziouc haih maaih ninh nyei njien-youh baengh orn oc. Laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Caux mbuo nyei hmien mangc Ziouv Tin-Hungh oc. Taux meih nyei hmien mangc Ziouv Tin-Hungh, buangv nzengc ninh nyei njang-laangc, baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Yie duqv lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac bungx norm muangx yie. Ninh tengx yie duqv hingh ganh nziex, yie liuz yie oix ceng Tin-Hungh. Taux meih nyei hmien mangc Ziouv Tin-Hungh, buangv nzengc ninh nyei njang-laangc, baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh buatc yaac muangx haiz, dongh hnamv ninh wuov deix mienh. Ziouv bungx nqoi ninh mbuo nyei nzauh, ninh yaac yietc ninh mbuo nyei jauv. Taux meih nyei hmien mangc Ziouv Tin-Hungh, buangv nzengc ninh nyei njang-laangc, baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Haaix laanh longc hnyouv lorz Tin-Hungh, ninh zungv maiv zuqc caaix haaix nyungc. Hnamv ninh mbuo bungx hnyouv Njoux Ziouv, ninh mbuo ziouc zuqc bungx buangh nzengc. Caux meih nyei hmien mangc Ziouv Tin-Hungh, buangv nzengc ninh nyei mbuo nyei Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv aqv. Ziouv Tin-Hungh buatc yaac muangx haiz dongh hnamv ninh wuov deix mienh aqv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, dongh mbuo hnamv ninh nyei mienh mv deix naaiv, dongh mbuo gapv zunv daaih oix ceng Tin-Hungh, mbuo gapv zunv daaih oix lorz Tin-Hungh mv deix naaiv oc. Hnangv yiem da'faam wuov korc nzung ninh gorngv, haaix laanh longc hnyouv lorz Tin-Hungh, ninh zungv maiv zuqc caa haaix nyungc oc. Naaiv za'gengh orn mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic aac. Hnangv mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo ziouc maiv caa haaix nyungc oc. Se eix leiz se mbuo maaih nzoih nzengc dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei wuov deix oc. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv ninh bungx hnyouv ninh nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, ninh ziouc oix duqv fuqv buangv nzengc. O, za'gengh longx jiex mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, kuinx mbuo laanh laanh mienh, orn mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Hnangv mba'hnoi wuov nzunc mbuo lomh nzoih duqv hoqc taux gorngv Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv nor, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se hnangv ziux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Se dongh longx jiex wuov dauh wuov nyungc, dongh longx jiex wuov dauh ba'gi yungh nyei, ziux goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Nor dongh wuov yungh qiemx zuqc nyanc nyei miev, yungh qiemx zuqc yiem wuov ndoqc hlen wuom-sienc nyei dorngx, dongh maaih baengh orn nyei wuov dorngx, ninh dorh mingh bun yiem naaic, mv bun mbuo caa haaix nyungc oc, mv bun mbuo kuei haaix nyungc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh oix orn mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih muonz mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv mbuo bieqc norm dorngx nziex mbuo zoux se maaih deix ziangh hoc haiz hnyouv zietc, maaih deix mbuo hnyouv zoux se haiz hnamv mv nangc tong, maaih deix mbuo haiz gaax zoux se maaih youh nzauh, maaih ziex nyungc. Mbuo zoux jienv leiz-baaix mv baac mbuo hnyouv jangx jienv njang hnoi, jangx jienv dieh hlaax nyieqc, jangx dieh hnyangx mbuo zoux nyei gong. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv, hnangv meih mbuo lorz yie, yie mv bun mbuo caa haaix nyungc. Nor dongh mbuo hnamv ziangx mbenc ziangx, njang hnoi nyei hnangv hnoi dieh hnyangx, Tin-Hungh oix tengx jienv bun mbuo duqv zoux ziangx, weic zuqc mbuo lorz yiem ninh en gu'nyuoz, mbuo oix bangc ninh nyei za'eix aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yie tov laanh tengx daux gaux koi norm leiz-baaix, tov Tin-Hungh dorh mbuo, yaac tov Tin-Hungh ih muonz bun mbuo laanh laanh haih duqv zipv ninh nyei fuqv, yaac bun mbuo haih muangx duqv haiz dongh ih muonz mbuo horpc zuqc haiz nyei, dongh ih muonz mbuo horpc zuqc zipv nyei doz. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ceix bun mbuo dongh mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei oc. Mienh muoz-doic aac, m'jangc m'sieqv se maiv longc jienv. Tov laanh tengx daux gaux koi leiz-baaix oc. Tov Singx Lingh dorh meih mbuo. Ceng yie mbuo longc zaangc Diex, njoux Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau Ziouv, bun yie mbuo yaac maaih njang yaac maaih hmuangx. Laengz zingh haic yie mbuo duqv gapv zunv se weic meih nyei en, yaac bun yie mbuo yietc zungv nzuonx daaih horpc fim dongh eix, zorqv yie mbuo nyei hnamv mv horpc Ziouv nyei hnamv nyei guangc nzengc, bun yie mbuo ih zanc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh oix ceng meih, oix taaih meih, yaac bun Ging-Sou nyei waac haih zuangx yie mbuo hnyouv gengh haih njiec nzungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo baaux nzung lorz haaix, tov meih yaac bun gauh mbuo i hmuangv gauh nyaam mbuo haih maaih cong-mengh, haih maaih qiex, sing-qiex longx nyei ceng meih taaih meih, bun yie mbuo mouz dauh mienh yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei longc nzengc sienx fim, zorqv Ging-Sou waac zanx jienv yie mbuo mouz dauh mienh hnyouv, koi yie mbuo hnyouv, bun waaic nyei haih biaux nqoi mingh, bun longx nyei haih daaih tipv jiex, bun yie mbuo borqv jiex yie mbuo nyei siouc nyuonh, yaac borqv jiex yie mbuo nyei cong-mengh, yaac dox cong-mengh njiec mouz dauh mienh ih hnoi duqv fuqv yiem Ziouv daaih. Laengz zingh yie mbuo koi norm ziangh hoc dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc muoz maah. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv aengx baaux ginc nzung oc mienh muoz-doic aac. Aengx yiem yie mbuo lengc jeiv nzung sou 30 aac, yie fungx yie ganh bun Ziouv aac. Tov Tin-Hungh ih muonz duqv zipv mbuo laanh laanh mienh nyei buonv-sin lingh wuonh weic zuqc mbuo ganh laengz fungx mbuo bun Ziouv Tin-Hungh benx Ziouv Tin-Hungh nyei aac. Hnangv nor, o, za'gengh longx haic haaix zanc mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo duqv benx Ziouv ceix fuqv nyei mienh aac. Muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv mbuo baaux i nzunc oc. ganh bun Ziouv. Meih zien zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie ganh nyei maengc yiem Ziouv wuonc haic nyei buoz, yiem Ziouv nyei buoz gu'nyuoz. Yie oix ceng meih Njoux Ziouv. Meih zoux hlo haic nyei Njoux Ziouv. Weic Ziouv nyei norm bun yie yietc liuz ziangh jienv, bun yie yietc liuz ziangh jienv. Yie bungx yie ganh bun Ziouv. Meih zien zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie ganh nyei maengc yiem Ziouv wuonc haic nyei buoz, yiem Ziouv nyei buoz gu'nyuoz. Yie oix ceng meih Njoux Ziouv. Meih zoux hlo haic nyei Njoux Ziouv. Weic Ziouv nyei norm bun yie yietc liuz ziangh jienv, bun yie yietc liuz ziangh jienv, bun yie yietc liuz ziangh jienv. Weic Ziouv nyei hnamv bun mbuo haih duqv ziangh jienv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc maaih ziouc mbuo buangh zuqc youh nzauh, mv baac maaih ziouc mbuo buangh zuqc njien-youh. Buangh zuqc njien-youh wuov ziangh hoc nor, mbuo haiz za'gengh haiz oix ziangh lauh oc, za'gengh haiz mv oix leih norm baamh gen. Maiv gunv Ging-Sou gorngv baamh gen Tin-Hungh mbenc bun mbuo yiem dangh baav hnangv oc, hnangv biangh nor cuotv daaih, hnoi baav liuz maaih deix ziangh mv gengh mv duqv lauh, aengx nqaai, aengx biouh, aengx daic aqv. Mv baac mbuo haiz mv oix leih. Mv baac maaih ziouc mbuo kouv nyei ziangh hoc nor, mbuo za'gengh haiz ziex nyungc hnamv taux nziex cuotv norm baamh gen liuz mv zuqc maaih kouv naanc. Naaiv bun mbuo nyei hnyouv maaih cau fim taux mbuo ganh nyei maengc. Mv baac mienh muoz-doic, yie gorngv mbuo mienh muoz-doic, mbuo yiem baamh gen, dongh mbuo haaix dauh haih duqv ziangh lauh wuov deix, se za'gengh laengz zingh Tin-Hungh za'gengh longx haic, weic zuqc bun mbuo duqv hoqc hiuv ziex nyungc, yaac bun mbuo duqv buatc ziex nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei, bun tengx mbuo, yaac bun mbuo aengx gauh maaih ziangh hoc haih caux jienv mbuo nyei mienh muoz-doic lomh nzoih laanh caux laanh jiu tong, laanh caux laanh, bun mbuo haih kuinx laanh. Laengz zingh oc. Ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo norm ziangh hoc oc. Ziouv Yesu Giduc aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh tengx yie mbuo ih muonz, bun yie mbuo koi mv deix Ging-Sou mangc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx zaah mangc yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv zipv. Ziouv aac, yie mbuo bieqc daaih gapv zunv se weic zuqc yie mbuo oix lorz zoux horpc Ziouv nyei za'eix, weic zuqc yie mbuo oix gapv jienv yie mbuo nyei qiex ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo oix gapv jienv yie mbuo nyei fongc horc benx ndaang nyei ga'naaiv bun yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo wuonv haic nyei Ziouv. Meih nyei buoz haih ceix fuqv, meih nyei buoz haih zorc baengc, meih nyei buoz haih zoux duqv maanc sic dongh mbuoqc horngh nyei. Yiem yie mbuo laanh laanh nyei maengc yiem naaiv baamh gen ziangh hoc, weic naaiv yie mbuo ih muonz qiemx zuqc meih dorh yie mbuo, tengx yie mbuo, yaac kuinx yie mbuo laanh laanh mienh. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo za'gengh haih taaih Ziouv norm ziangh hoc. Yie mbuo juangc jienv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih juangc jienv ih muonz Mbuo lomh nzoih koi mangc yiem Matv^taai Sou oc. Mbuo lomh nzoih koi mangc yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Matv^taai Sou da'7 zaang da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Hnangv mienh muoz-doic, mv maaih deix lomh nzoih mangc jienv oc, dongh yie mbuo fiev jienv ga'hlen naaiv. Hnangv maaih wuov deix yaac mbuo ganh mangc mbuo nyei sou yaac duqv nyei oc. Dongh aengx mbuo mv maaih mbuo sou mbienc wuov deix, mbuo lomh nzoih yaac muangx jienv yie mbuo doqc naaiv oc. Hnangv nor lomh nzoih juangc jienv mangc, juangc jienv muangx oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng. Maiv dungx dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. Weic zuqc meih mbuo hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlauv bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlauv bun meih mbuo. Meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih fungc haih mbuox meih nyei gorx-youz, Gorx aac, yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc cingx daaih haih mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Maiv dungx zorqv cing-nzengc nyei ga'naaiv bun juv. Gamh nziex juv haih daux sin daaih ngaatc meih mbuo. Yaac maiv dungx zorqv jaaix nyei la'bieiv-zou zoi bun dungz. Dungz kungx oix caaiv waaic hnangv. Hnangv nor, weic haaix diuc Yesu njaaux taux gorngv heuc mbuo mv dungx dingc mienh nyei zuiz, yaac mv dungx, se eix leiz mv dungx dingc mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz, mv dungx dingc dongh mbuo mangc buatc mienh zoux dorngc nyei zuiz. Hnangv mbuo dingc mienh nyei zuiz nor, Tin-Hungh yaac oix dingc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc hnangv ninh gorngv yiem da'2 yiemc wuov nor, weic zuqc meih mbuo hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc hnangv nor dingc bun mbuo. Mbuo longc haaix nyungc hlauv bun mienh, Tin-Hungh ziouc oix longc wuov nyungc hlauv bun mbuo oc. Mienh muoz-doic, weic zuqc dongh Ziouv Yesu norm ziangh hoc mbuo weic daaih naaiv Yesu njiec baamh gen daaih benx mbuo baamh mienh, yiem baamh gen ziouc jiex daaih duqv naaiv 2000 lengh hnyangx aqv. 2000 lengh hnyangx aqv, mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv za'gengh duqv 2021 hnyangx mv fai oc. Mbuo, mv baac mbuo leih mv go duqv 2000 lengh hnyangx nyei dorngx jiex daaih, dongh Yesu Giduc yiem baamh gen gorngv taux mv deix waac, njaaux taux dongh gan jienv ninh daaih wuov deix mienh, yietc zungv baeqc fingx dongh haaix laanh haiz taux ninh njaaux nyei doz nor, oix gan jienv ninh mingh muangx ninh, zimh jienv oix hiuv gauh camv. Weic naaiv ninh oix bun dongh gan ninh nyei mienh, mv deix mienh oix hiuv duqv zien gorngv Tin-Hungh nyei doz njiec baamh gen daaih oix bun mbuo baamh mienh hnangv haaix nor duqv zipv, aengx dongh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh wuov deix, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorh daaih longc Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo mouz laanh nyei maengc gu'nyuoz oc. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx dingc mienh nyei zuiz. Weic haaix diuc mbuo dingc mienh nyei zuiz? Se weic zuqc hnangv mbuo dingc mienh nyei zuiz se eix leiz se, da'yietv nyungc hnangv gorngv mbuo zatv mienh njiec se bun mienh ndortv nor, mbuo ziouc duqv mengh dauh. Mbuo ziouc duqv mienh ceng mbuo, weic zuqc mbuo dongh zuqc wuov dauh, se dongh ndortv wuov dauh, se dongh waaic wuov dauh, dongh mv benx wuov dauh. Se dongh yiem Yesu m'gitv lungh ndiev naaic, Ging-Sou gorngv taux se dongh ninh mbuo njaaux leiz nyei mienh, dongh Ging-Sou gorngv heuc Faa^li^si wuov guanh njaaux leiz nyei mienh, Saa^ndu^si naaiv guanh njaaux leiz nyei mienh, dongh Ging-Sou gorngv taux wuov njaaux leiz nyei fin-saeng, mbaih leiz nyei fin-saeng, ziux goux leiz-baaix dorngh nyei wuov deix domh fin-saeng, dongh mv deix mienh se hiuv duqv longx Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo se benx yietc guanh mienh cing-nzengc nyei mienh nyei oc, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc ninh mbuo funx ninh mbuo se maiv hnangv dieh deix mienh. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo se ginv cuotv daaih lengc jeiv nyei mienh. Ninh mbuo fu-sux taaih Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh. Ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh nyei lingc nyei mienh wuov nyungc oc. Ninh mbuo nyei hnyouv se ninh mbuo hnangv nor dingc ninh mbuo ganh. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo ganh lengc jeiv nyei yietc guanh mienh. Ninh mbuo haih maaih leiz dongh mbuo mv maaih haih dingc dieh laanh mienh nyei zuiz. Ninh mbuo haih maaih leiz dingc duqv dieh laanh mienh nyei zuiz. Ninh mbuo haih maaih leiz siemv duqv deix dieh laanh mienh gorngv mv laanh mienh se longx mv fai mv laanh mienh se waaic oc, mv fai mv laanh mienh se ninh maaih zuiz, mv fai mv laanh mienh ninh mv maaih zuiz oc. Hnangv nor, weic naaiv Yesu cingx daaih hnangv mbuo aengx doqc njiec deix ga'ndiev gauh go deix, mv baac ih hnoi mbuo mv doqc, mbuo yaac mv gorngv taux naaic oc. Hnangv njiec taux ga'ndiev yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc, 17 yiemc njiec ga'ndiev naaiv ninh gorngv taux oc, ndiangx longx se ziangh longx nyei biouv, ndiangx waaic se ziangh waaic nyei biouv oc, mienh muoz-doic aac. Mv baac mbuo gorngv taux naaiv mbuo mv gorngv mingh wuov douc oc. Se weic zuqc hnangv nor, Yesu se daaih gorngv taux, se faix fim taux njaaux nyei mienh, dongh zunh jaav doz nyei mienh, dongh ih zanc mv deix mienh se zunh jaav doz nyei mienh se Yesu yiem camv norm dorngx Yesu gorngv taux dongh nyungc mienh se benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh se weic zuqc Yesu za'gengh hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Yesu hiuv duqv gorngv ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo benx mienh longx nyei mienh. Ninh mbuo benx ndiangx-longx mv baac ninh mbuo mv ziangh-longx nyei biouv. Ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei doz yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic maiv cuotv Tin-Hungh, maiv hinc yaangh taux Tin-Hungh nyei oix fim, maiv hinc yaangh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic naaiv Yesu se daaih gorngv camv nzunc nyei gorngv taux dongh ih zanc mv deix Yiutai Mienh naaiv se ninh funx gorngv wuov deix benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Hnangv yiem da'2 yiemc wuov nor ninh gorngv taux oc, yiem da'2 yiemc ninh gorngv, weic zuqc heuc mbuo laanh laanh mienh heuc mbuo maiv dungx dingc mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz, se mv dungx dingc mienh muoz nyei zuiz, weic zuqc mbuo hnangv haaix nor dingc nor, Tin-Hungh ziouc oix hnangv haaix nor dingc mbuo. Weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv? Ninh gorngv heuc mbuo laanh laanh mienh, bun mbuo laanh laanh mienh hiuv duqv taux gorngv mbuo laanh laanh mienh maiv zuqc nzengc oc. Mbuo laanh laanh mienh mbuo yaac maaih dorngx dorngc, mbuo yaac maaih dorngx caa nyei wuov nyungc oc. Oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv naaiv se mbuo baamh mienh gauh camv se mbuo funx mbuo zuqc, aeqv, mbuo funx dieh laanh mienh dorngc. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei eix, yaac mbuo baamh mienh laanh laanh mienh mbuo hnamv nyei, mbuo laanh laanh mienh mbuo funx nyei. Hnangv mbuo mangc mbuo ganh nor, buatc mbuo dorngc nyei jauv hnangv yietc diuh mba'biei nor, faix nyei ndortv ndau mbuo zungv lorz mv buatc. Mv baac mienh dorngc nyei nor, mbuo mangc buatc hnangv yietc norm domh mbong nor, torngv jienv. Weic zuqc norm mbong mbuo mv wetv mbaengx nyei nor, haiz gaax mbuo mv haih mangc mv buatc haaix nyungc nor, torngv jienv mbuo oc. Hnangv nor cingx daaih hnangv yiem da'3 yiemc wuov oc. Matv^taai Sou da'7 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Yesu oix gorngv mbuox mbuo, gorngv bun mbuo laanh laanh mienh hiuv duqv taux, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh zien-zien ninh mv zeiz gorngv taux mbuo dongh ih zanc mbuo ih muonz mbuo mv deix mienh laac. Mv zeiz gorngv taux mbuo yietc zungv deix. Norm ziangh hoc naaic weic zuqc ninh oix gorngv taux dongh mv deix Yiutai Mienh, dongh mv deix Faa^li^si Mienh, dongh mv deix Saa^ndu^si Mienh, dongh mv deix njaaux leiz nyei fin-saeng oc. Weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv se weic zuqc ninh mbuo kungx mangc buatc mienh dorngc hnangv, ninh mbuo mv buatc taux ninh mbuo dorngc nyei jauv. Mienh dorngc nyei jauv se faix nyei diqv dien hnangv oc. Hnangv maaih deix la'fapv yiem mienh muoz nyei m'zing, mv baac ninh mbuo oix lorz hiuv taux, ninh mbuo oix lorz tengx ban taux cuotv. Se ninh mbuo mv zeiz gorngv tengx oix ban cuotv ninh bun m'zing duqv longx, se weic zuqc ninh mbuo oix dingc wuov deix zuiz gorngv ninh mbuo maaih leiz dingc oc. Maaih leiz hnangv la'fapv bieqc deix baav mienh muoz-doic aqv, mv zeiz nzunc nzunc se domh la'fapv bieqc, maaih deix diqv dien hnangv bieqc mingh. Ninh cuotv mi'aqv, mv baac zoux bun mbuo nyei m'zing, haiz mbuo m'zing sietv, mbuo m'zing se mv nangc benx yiem. Yangh hnoi hnaangx hnoi ninh longx aqv lorqc. Yiem naaiv domh guoqv nor, maaih ziangx ndie daaih bun mbuo an mbuo m'zing, la'fapv bieqc liuz nor mbuo an jienv aqv, dangh yietc norm ziangh hoc jiex nor mbuo haiz m'zing gunv zoux gunv longx jienv mingh. Mv baac mbuo mv maaih ga'naaiv an aqv, nzunc baav haaix camv hnoi deix mbuo se nuiv jienv. Weic laaix hnangv nor, naaiv Yesu gorngv norm hnangv waac-beiv nor oc, bun ninh mbuo hiuv duqv taux mienh nyei diqv dien hnangv meih mbuo oix mingh tengx mienh ban cuotv, mv baac meih mbuo ganh zoux dorngc nyei ni, meih mbuo mv buatc taux meih mbuo nyei m'zing hnangv maaih nqanx ndiangx yiem jienv mbuo m'zing, torngv jienv mbuo m'zing. Weic laaix meih mbuo ganh maiv ban, mv zorqv cuotv mbuo nqanx ndiangx weic naaiv torngv jienv mienh nyei diqv dien hnangv, mv baac mbuo cingx daaih haiz buatc hnangv gaax mienh maaih zuiz, mienh maaih ga'naaiv hnangv domh mbong nor oc. Weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv se dongh haaix nyungc, dongh ih zanc mv deix njaaux leiz nyei fin-saeng oc. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh nyei leiz daaih zorpc jienv Tin-Hungh nyei leiz njaaux. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou ninh mv gorngv nzengc oc. Mv baac naaiv deix Faa^li^si Mienh, mv deix njaaux leiz nyei mienh, mv deix Yiutai Mienh, ninh mbuo ganh fiev ziex diuh leiz daaih zorpc jienv Tin-Hungh nyei leiz longc oc. Ninh mbuo gorngv, naaiv se bun baeqc fingx longc, naaiv se meih mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, meih mbuo se zuqc hnangv nor gan, meih mbuo zuqc nor longc. Mv baac ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv gan oc. Ninh mbuo ganh mv maaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo bun dieh dauh longc, mv baac ninh mbuo mv longc. Dingc mienh nyei nor oix zuqc dieh laanh mienh, mv baac duqv longx nyei nor oix mienh taaih ninh mbuo. Weic haaix diuc oix mienh taaih ninh mbuo? Weic zuqc ninh mbuo aengx zoux dorngc. Weic naaiv Yesu cingx daaih gorngv taux meih mbuo ganh nyei m'zing zungv maaih nqanx domh ndiangx oc, yiem jienv mbuo nyei m'zing. Hnangv nor ninh mbuo maaih maux nyei hnyouv, mienh muoz-doic aac, dongh mv deix fin-saeng. Ninh mbuo maaih Tin-Hungh leiz zaangh jienv ninh mbuo, horpc zuqc ninh mbuo zoux longx nyei jauv, zoux longx nyei jauv hnangv jiex gorngv nor, ndiangx longx se ziangh longx nyei biouv. Mv baac ninh mbuo funx ninh mbuo zoux ndiangx longx, mv baac ninh mbuo ziangh nyei biouv se mv maaih longx, bun mienh camv nyanc maiv duqv oc. Hnangv nor ninh mbuo maaih maux nyei hnyouv, ninh mbuo oix baeqc fingx ceng ninh mbuo, oix baeqc fingx taaih ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv taux Yesu, weic zuqc Yesu njaaux nyei doz oc, zuangx mienh mangc buatc horpc, baeqc fingx mangc buatc horpc, se maaih mienh gan jienv Yesu camv nyei. Hnangv nor meih mbuo mangc buatc yiem Kuv Fienx Sou, mangc buatc Yesu mingh taux haaix norm dorngx, mienh yaac zunc jienv Yesu mingh, se oix hiuv duqv gauh camv, oix Yesu tengx ninh mbuo gauh camv. Maaih deix mienh jomc mv maaih hnaangx nyanc, mienh muoz-doic aac, mv deix gorngv jomc zinh jomc nyaanh hnangv, jomc mv maaih lui-houx zuqv, jomc mv maaih hnaangx nyanc, oix gan jienv mingh, oix Yesu uix ninh mbuo, oix Yesu tengx ninh mbuo. Hnangv nor, mbuo se daaih buatc yiem Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu uix 4000 mienh, Yesu uix 5000 mienh. Naaiv se gorngv i norm dorngx, mv baac nziex Yesu aengx uix ziex cin mienh nziex Ging-Sou maaih deix yaac mv fiev oc, maaih deix yaac mv fiev. Mv baac Yesu tengx nyei mienh camv haic. Weic naaiv ninh mbuo ganh zorqv leiz daaih zorpc jienv Tin-Hungh leiz njaaux mienh. Ninh mbuo oix mienh gan, mv baac ninh mbuo mv gan. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo za'gengh jienv. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo se dongh gan Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh. Yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oc. Yie mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Aeqv, meih mbuo zuiz-mienh, meih mbuo maaic buonv-sin nyei mienh, meih mbuo siou gorx-zinh nyei mienh, meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo maiv gan Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh oc. Nor, ninh mbuo zorqv leiz zorpc jienv, meih mbuo zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc yie mbuo maaih leiz dingc meih mbuo, weic zuqc yie mbuo gan Tin-Hungh mienh. Zien nyei lorqc, zien nyei lorqc. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih. Tin-Hungh bun Tin-Hungh doz yiem meih mbuo oc. Tin-Hungh nyei doz yiem meih mbuo weic naaiv. Yesu yiem Matv^taai Sou 14 zaang oc, gorngv taux gorngv Maaih hnoi naaic, maaih dauh dorc daaih lorz Yesu, oix Yesu tengx ninh zorc ninh nyei sieqv. Mv baac Yesu gorngv, se maiv horpc zuqc zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juqv. Mv baac ninh gorngv, juqv m'daaih yiem dieh ndiev, se nzauz dongh hnangv meih ndortv wuov deix hnangv. Hnangv nor Yesu mangc buatc taux dongh ga'nyiec nyei mienh, dieh fingx mienh, mv deix Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, mv baac koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv taux Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc horngh haic. Yesu gorngv dongh meih oix nyei, dongh meih tov nyei, se ei jienv dongh hnangv meih oix hnangv meih tov nor duqv. Ninh nyei sieqv ziouc longx. Hnangv nor, bun mbuo laanh laanh mienh mengh baeqc taux oc. Hnangv nor mbuo mangc buatc ninh mbuo maaih nyungc ninh mbuo zoux dorngc. Ninh mbuo aengx zoux dorngc, ninh mbuo zoux fin-saeng, ninh mbuo zoux njaaux leiz mienh, mv baac ninh mbuo zoux se maaih naaiv baamh gen nyei apv eix oc. Tin-Hungh gorngv, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou mienh se horpc zuqc guangc nzengc naaiv baamh gen nyei apv eix. Zien naaiv lorqc, mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh weic hnangv nor se gorngv mbuo caux ninh mbuo, mbuo yaac beiv mv duqv, weic zuqc ninh mbuo se Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, taaih Tin-Hungh nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei lingc nyei mienh oc. Mv baac ninh mbuo zoux se ziangh jienv mv deix apv eix. Mv deix apv eix se mv nyungc nyungc za'gengh waaic taux daauh, se waaic nyei. Hnangv mbuo gorngv zuiz, diqv dien zuiz hnangv, mv baac maaih zuiz camv nyei oc. Mv baac diqv dien zuiz yaac benx zuiz maiv nyungc, weic zuqc ninh mbuo maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo maaih mangc mv faaux mueic mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo nza'heix Yesu jiex ndaangc ninh mbuo. Ninh mbuo nza'heix Yesu nzaeng ninh mbuo nyei weic. Ninh mbuo nza'heix Yesu duqv ninh mbuo nyei lingc. Nziex mienh camv gan Yesu maiv muangx ninh mbuo. Dieh hnoi Yesu benx Ziouv, nziex ninh mbuo haih benx sai-gorx hnangv oc, benx haengh douh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem mbuo mv jaax lungh ndiev ni, mbuo yaac maaih nyei oc, dongh mv nyungc mienh. Dongh mv nyungc mienh mbuo yaac maaih nyei. Yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh, yiem mbuo nyei muoz-doic, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo hiuv nyei mienh yaac maaih camv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv heuc mbuo weic haaix diuc mbuo siemv mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz. Hnangv mbuo oix siemv mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz, se siemv mangc mbuo ganh ndaangc mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc caux Tin-Hungh mv maaih dorngx jiu tong, mbuo maaih haaix nyungc mv horpc. Mienh muoz-doic aac, hnangv yiem Yo^han Sou, yie jangx mangc duqv 12 zaang, 11 zaang gorngv taux wuov, ninh mbuo mv deix njaaux leiz fin-saeng, ninh mbuo zorqv dauh m'sieqv dorn hienx nqox, ninh mbuo zorqv daaih ninh gorngv, naaic gaax Ziouv Yesu, naaiv ei jienv Tin-Hungh nyei leiz, ei jienv Mose bun nyei leiz, se Tin-Hungh nyei leiz, mbuo zuqc zorqv la'bieiv zong ninh daic aqv. Hnangv nor Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, zien naaiv lorqc, mbuo gorngv naaic zeiz nyei lorqc, mv dorngc lorqc. Hnangv meih mbuo funx gorngv meih mbuo ganh mv maaih zuiz, meih mbuo haiz meih mbuo ganh benx cing-nzengc mienh, dongh mbuo haaix dauh dingc gorngv meih mbuo benx mienh longx mienh, longx aqv, mbuo zorqv dauh nor la'bieiv daaih zoi ndaangc, mbuo zoux duqv lorqc. Hnangv meih mbuo za'gengh zien nyei, meih mbuo yiem horpc Tin-Hungh gu'nyuoz oc. Mv baac hnangv nor Yesu se daaih oix bun mbuo laanh laanh mienh hiuv duqv taux gorngv, mbuo oix tengx mbuo nyei mienh muoz-doic baan ninh la'fapv, se oix zuqc zorqv guangc mbuo ganh wuov nqanx ndiangx yiem mbuo nyei m'zing wuov. Weic naaiv se daaih yiem taux da'hmz yiemc, Yesu se gorngv, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aac, oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc, cingx daaih haih mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. Weic naaiv Yesu se daaih gorngv, mv deix mienh se benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo se benx mienh longx mienh, ninh mbuo cing-nzengc nyei mienh, ninh mbuo oix lorz jauv se mv zeiz oix lorz tengx mienh, se oix dingc mienh, oix zorqv zuiz mienh, se bun mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo se benx mienh longx mienh, ninh mbuo benx cing-nzengc mienh. Hnangv nor ninh mbuo mv zeiz gorngv oix lorz jauv daaih tengx mienh bun mienh duqv longx, oix bun mienh daaih gan Yesu, oix bun mienh daaih bieqc nitv Tin-Hungh, se mv zeiz hnangv nor. Se bun mienh daaih leiz-baaix dorngh, se bun mienh ceng mbuo, bun mienh taaih mbuo, se weic zuqc mbuo zoux dongh wuov horpc nyei mienh, meih mbuo se zoux dorngc nyei mienh wuov nyungc oc. Hnangv nor weic naaiv Yesu ziouc daaih gorngv dongh mv deix mienh yiem ninh mbuo nyei hnyouv se ninh mbuo buangv nzengc waaic nyei jauv. Ninh mbuo nzorng mienh, nouz mienh, qiex jiez mienh. Ninh mbuo ganh maaih jienv zuiz yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc. Mv baac ninh mbuo oix lorz tengx mienh zorqv Tin-Hungh nyei leiz daaih, zorpc jienv ninh mbuo ganh nyei leiz njaaux mienh. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo ganh yietc zungv dongh Tin-Hungh nyei fingx, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. Ninh mbuo benx muoz-doic, benx gorx, benx youz oc, bun nqoi daaih zoux ziex guanh, horpc horpc zuqc aeqv, ninh mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo ganh nyei muoz-doic, bun ninh mbuo muoz-doic duqv longx. Haaix dauh ndortv, haaix dauh kouv, haaix dauh naanh, mbuo horpc zuqc tengx ninh faaux daaih, bun ninh haih maaih sienx fim juangc jienv taaih Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo mv maaih nyungc hnyouv. Ninh mbuo maaih caeqv nqoi bun nqoi, funx ninh mbuo benx longx wuov guanh mienh, oix baeqc fingx, oix mienh camv ninh mbuo nyei muoz-doic, dongh zoux dongh ninh mbuo fiev daaih nyei sou, bun haaix zanc zoux mv horpc, zoux mv duqv, hniev haic nor, mbuo ziouc oix dingc ninh nyei zuiz, bun caaiv mienh njiec, ziouc bun mbuo duqv mengh dauh oc. Weic naaiv se daaih hnangv Bide fiev yiem Bide Sou, da'yietv Bide da'hmz zaang oc, gorngv taux, se gorngv taux mbuox mbuo ziouc goux jiu-baang nyei mienh oc. Ih hnoi heuc mbuo oix zuqc longx-longx. Mbuo zoux fin-saeng, mbuo zoux njaaux nyei mienh, mbuo zoux dorh jiu-baang, dorh leiz nyei mienh, mbuo se maiv zeiz gunv mienh oc, mienh muoz-doic aac. I nyungc mv fih hnangv, mbuo ziux goux mienh. Ziux goux mienh caux gunv mienh mv fih hnangv. Jiu-baang se mbuo ziux goux, se mbuo mv zeiz gunv. Jiu-baang se mbuo mv zeiz zorqv zuiz. Jiu-baang se mbuo oix zuqc tengx bun ninh duqv longx. Weic naaiv Yesu Giduc se gorngv taux ninh daaih, ninh se oix tengx bun mbuo laai laai mienh duqv longx. Ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo oc. Se mv zeiz gorngv mbuo siev mbuo nyei maengc weic ninh, mienh muoz-doic aac. Hnangv Yo^han Sou 15 zaang ninh gorngv taux ninh ginv mbuo daaih se bun mbuo cuotv mingh ziangh biouv wuov nyungc. Mbuo zoux bou nyei mienh, mv baac ih hnoi ninh heuc mbuo zoux ninh nyei lui-gaeng doic, benx ninh nyei youz, benx guaic tin-dorngh nyei mienh, bun mbuo manc-manc bun mbuo haih caux lomh nzoih duqv juangc yiem guaic tin-dorngh, gunv yiem guaic tin-dorngh wuov nyungc juangc jienv oc. Yiem wuov mbuo mv zeiz gorngv ziux goux tin-dorngh hnangv, mbuo wuov nzunc mbuo caux Tin-Hungh juangc jienv gunv yiem tin-dorngh weic zuqc benx mbuo nyei jaa-dingh, mbuo lomh nzoih haih juangc gunv duqv. Hnangv norm biauv naaiv, yie mv gaengh longc nyei m'sieqv dorn naaiv ziangh hoc, naaiv benx yie ganh nyei buonc, mienh muoz-doic, jaa-dingh naaiv. Mv baac yie longc ninh daaih, yie mbuo benx i hmuangv zanc, naaiv yaac benx ninh nyei buonc. Ninh caux jienv yie gunv mv deix ga'naaiv naaiv. Mbuo horpc zuqc hnangv nor, mbuo hnangv nor, mbuo gorngv mbuo guangc, mbuo maaih leiz guangc duqv, weic zuqc mbuo gunv ninh. Mv baac Tin-Hungh jiu-baang naaiv mbuo ziux goux, mienh muoz-doic aac. Mv zeiz mbuo oix pai haaix dauh guangc, mv zeiz mbuo oix zorqv haaix dauh guangc, mbuo haih maaih leiz zorqv oc. Se mv zeiz hnangv nor nyungc. Weic naaiv cingx daaih hnangv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'hmz yiemc wuov nor ninh gorngv taux oc, hnangv naaic, siemv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, maiv dungx dingc haaix dauh nyei zuiz. Oix zuqc zuov Ziouv aengx daaih wuov zanc, ninh cingx daaih siemv dingc. Ninh oix zorqv bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei ziqc cuotv daaih yiem njang. Mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic, mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic, ninh yaac oix bun cuotv nzengc daaih. Taux wuov zanc ei Tin-Hungh buatc gorqv-mienh puix duqv ceng, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv Tin-Hungh maiv oix mbuo siemv diex laanh mienh, maiv oix mbuo dingc diex laanh mienh nyei zuiz, se oix bun mbuo duqv longx wuov nyungc. Mbuo zoux duqv longx, longx haic aqv. Hnangv yie gorngv mienh muoz-doic nor, mv dungx beiv dieh dauh nyei. Weic zuqc mbuo nyei buonc naaic Tin-Hungh ganh siemv mbuo. Taux ziangh hoc hnangv yiem yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Dongh haaix dauh puix duqv ceng wuov, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Haaix dauh puix duqv duqv, Tin-Hungh ziouc bun ninh duqv aqv oc, mienh muoz-doic aac. Mv baac mv gaengh taux siemv nyei ziangh hoc. Ih norm hnoi weic naaiv se daaih mbuo zoux dorngc 100 nzunc, zoux dorngc 1000 nzunc, Tin-Hungh hnangv haaix yaac kuinx bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv. Weic naaiv mbuo se mv zeiz gorngv heuc mbuo mv duqv dingc mienh muoz, mienh muoz nyei zuiz, mv zuqc dingc gorx-youz nyei zuiz, se mv zeiz eix leiz njipv jienv m'zing oc, muoz-doic aac. Se mv zeiz mbuo eix mbuo njipv jienv m'zing. Buatc mienh zoux dorngc yaac baac mbuo njipv jienv m'zing. Mienh zoux mv benx yaac baac youh binc weic zuqc yie maiv leiz dingc mienh nyei zuiz, yie maiv leiz gorngv. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux oc, mienh muoz-doic aac. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ziux goux jiu-baang nyei mienh, mbuo fu-sux Ziouv nyei mienh, mbuo laanh laanh mienh, mbuo haih kuinx duqv dieh laanh mienh oc. Yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou ninh gorngv dorngc baac nongh tov zuiz, mv zeiz Gaa^laa^tie, yiem wuov Yaakopv Ging-Sou gorngv taux hnangv mbuo hiuv duqv mienh zoux dorngc naaic, mbuo mv tengx ninh duqv nzuonx, mbuo mv oix gorngv mbuox ninh naaic, eix leiz mbuo yaac dorngc, weic zuqc mbuo hiuv duqv longx mbuo, mbuo mv tengx ninh wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic aac, hnangv nor se mv eix leiz gorngv mbuo mangc buatc mienh zoux dorngc mbuo njipv jienv m'zing. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo mv zeiz gorngv buatc haaix laanh mienh hienx auv hienx nqox, mingh buov yangh in zoux bi plaaix, mbuo yaac youh binc weic zuqc mbuo maiv leiz gorngv. Naaiv mbuo mv zeiz kuv mienh, mienh muoz-doic aac. Naaiv mbuo benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Mbuo benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Weic haaix diuc mbuo mv oix gorngv? Weic haaix diuc mbuo mv oix mbuox ninh? Se weic zuqc mbuo gorngv mbuox ninh nor, nziex ninh haih daaux nqaang hemx mbuo, nziex ninh mv taaih mbuo. Mbuo mv gorngv mbuox ninh, mbuo zoux ziangx mv hiuv nor, ninh taaih mbuo, mbuo ziouc se maaih jienv mengh dauh. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou mv zeiz heuc mbuo njipv jienv m'zing, se mv zeiz heuc mbuo mv duqv gorngv mbuox. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou mienh. Mbuo laanh laanh mienh mbuo zuqc longx-longx samx mangc. Mbuo zuqc longx-longx samx mangc bun mbuo laanh laanh mienh yaac haih hiuv duqv. Hnangv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 15 yiemc, hnangv Baulo fin-saeng gorngv mbuox nor oc. Yie funx meih mbuo se maaih cong-mengh nyei mienh, weic naaiv ninh daaih caux mbuo gorngv. Hnangv nor mbuo, Tin-Hungh funx mbuo ziux goux Tin-Hungh jiu-baang nyei mienh, funx mbuo dorh Tin-Hungh nyei leiz mienh, funx mbuo maaih cong-mengh nyei mienh weic zuqc Tin-Hungh jiu bun mbuo. Mbuo oix zuqc samx mangc gaax, haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic. Mbuo mangc buatc dongh wuov mienh zoux waaic wuov deix, mbuo mv dungx njipv jienv m'zing. Mv baac mbuo mangc buatc mienh zoux waaic, mbuo mv duqv lorz Ging-Sou daaih dingc ninh. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh ih hnoi mbuo lungh ndiev fih hnangv nyei, mv zeiz wuov zanc hnangv. Mbuo mangc buatc mienh dorngc nor, mbuo nzuonx daaih mbienv mangc gaax Ging-Sou maaih haaix norm dorngx gorngv caux mv deix jauv. Mbuo zuqc longc haaix norm dorngx ninh hniev nyei dingc ninh. Yietc yiemc Ging-Sou se mv gaux, lorz buo biei yiemc daaih bun ninh hiuv duqv gorngv meih zoux naaiv dorngc aqv, waaic haic oc, duqv zic duqv daic aqv. Ging-Sou gorngv mv zeiz hnangv nor mbuo haih kuinx ninh oc. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh dorngc, haaix dauh baamz zuiz, mbuo ni, mbuo yaac baamz jiex zuiz hnangv jiex gorn gorngv nor, mbuo yaac maaih dorngx dorngc, mbuo yaac maaih dorngx caa. Tin-Hungh tengx mbuo jiex daaih. Wuov zanc nyei ziangh hoc mbuo dongh haaix laanh mienh? Yie loc haiz mienh muoz, yie loc haiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv norm dorngx zoux zingh ginx gorngv taux, wuov zanc yie mienh waaic mienh, wuov zanc yie zoux mv benx nyei mienh, wuov zanc yie mienh doqc mienh, wuov zanc yie mienh ciouv mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi goiv yie nzuonx daaih. Ih hnoi bun yie hiuv duqv Tin-Hungh en, bun yie duqv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, bun yie gunv zoux gunv longx jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Yesu daaih gorngv, heuc jangx taux mbuo oix tengx mbuo nyei gorx-youz doic baan la'fapv, oix zuqc zorqv nqoi mbuo ganh wuov nqanx ndiangx nor, zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo hnangv haaix nor mbuo dongh haaix nyungc mienh. Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi mbuo wuov nqanx ndiangx liuz, mienh muoz-doic aac, mbuo ziouc haih mingh kuinx mbuo nyei mienh, mbuo ziouc haih mingh tengx mienh, mbuo ziouc haih mbuox mienh longc kuv waac, Ov, meih zoux naaiv dorngc aqv. Meih zoux naaiv mv bun Tin-Hungh duqv ceng. Meih zoux naaiv mv bun jiu-baang duqv taaih. Meih zoux naaiv mv bun mbuo Yesu mienh duqv longx. Meih zoux naaiv mv bun muoz-doic duqv longx. Meih zoux naaiv bun Tin-Hungh nyei mengh dauh ndortv. Mbuo oix zuqc kuinx ninh. Meih oix zuqc dingh aqv. Meih oix zuqc daaux nqaang nzuonx lorz Ziouv. Ziouv Tin-Hungh zuov jienv meih. Ziouv Tin-Hungh korv-lienh meih. Ging-Sou yiem Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou wuov oc, gorngv taux mbuox mbuo, hnangv mbuo haaix laanh mienh baengh fim nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh oix guangc nzengc bun mbuo. Maiv daan naaic, ninh se oix ceix fuqv bun mbuo oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo, Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo njipv jienv m'zing. Mienh mingh maaic yangh in, mv zeiz mbuo njipv jienv m'zing youh binc weic zuqc ninh zoux mbuo nyei jiu-baang nyei mienh. Mbuo mv zeiz hnangv nor. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo ziux goux nyei mienh, mbuo oix zuqc longx-longx. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc waaic. Se dongh mbuo dorh, hnangv Ging-Sou gorngv nor, yungh ninh gan jienv lomx faaux lomx njiec. Mbuo dorh ninh mingh longx, ninh duqv longx. Mbuo dorh mingh waaic nyei dorngx, ninh ziouc haih buangh zuqc waaic. Hnangv nor, cingx daaih mbuo cingx daaih oix zuqc mbuo jiu-baang se mbuo mv zeiz gunv mbuo ziux goux. Mbuo zuqc longx-longx longc Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac, mv duqv longc daaih siemv mienh, longc daaih tengx mienh, bun mienh maaih qangx goiv hnyouv. Ging-Sou gorngv, yie nyei leiz se mv oix bun mienh waaic mienh oix zuqc daic, bun zuiz-mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac ninh oix bun zuiz-mienh duqv goiv hnyouv, bun mienh waaic mienh aengx benx mienh longx mienh daaih, bun yietc zungv duqv mingh tin-dorngh. Ninh mv oix bun haaix dauh oix zuqc mingh taux mietc. Ninh oix bun yietc zungv duqv nzuonx daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz, duqv zipv Tin-Hungh nyei zien doz, bun yangh Tin-Hungh nyei kuv jauv. Cuotv liuz Yesu mv diuh jauv, mv maaih diuh diuh jauv mingh taux tin-dorngh aqv. Se dongh naaiv mbuo horpc zuqc dorh mingh orn mbuo mienh muoz nyei hnyouv, mbuo mangc buatc ninh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc oc. Hnangv nor weic haaix diuc yiem da'luoqc zaang, da'luoqc yiemc taux mbuo Matv^taai Sou da'cietv zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, maiv dungx zorqv cing-nzengc nyei ga'naaiv bun juv, gamh nziex juv haih dau sin daaih ngaatc meih mbuo. Yaac maiv dungx zorqv jaaix nyei la'bieiv-zou zoi bun dungz. Dungz oix caaiv waaic hnangv. Muoz-doic aac, weic haaix diuc Yesu zorqv naaiv daaih njaaux baeqc fingx, yaac njaaux taux mbuo ih muonz? Hnangv longx nyei se maaih haaix nyungc, cing-nzengc nyei se maaih haaix nyungc, se dongh Ging-Sou nyei waac, se dongh Ging-Sou nyei doz. La'bieiv-zou se dongh haaix nyungc? Se dongh Tin-Hungh nyei doz, se dongh Tin-Hungh. Zuov bun mbuo haih maaih leic zinh, bun mbuo haih duqv longx nyei oc. Weic naaiv, hnangv jaa yie gorngv taux nor, mv deix Faa^li^si mienh, mv deix Saa^ndu^si mienh, mv deix njaaux leiz fin-saeng, mv deix ziex goux leiz-baaix dorngh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv zaangh Tin-Hungh nyei doz. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo maaih Tin-Hungh doz yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mv baac zien se ninh mbuo longc ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv. Weic naaiv Yesu cingx daaih gorngv taux juv, mbuo zorqv haaix nyungc cing-nzengc daaih bun ninh, juv hiuv duqv cing-nzengc nyei mv fai? Juv Ging-Sou gorngv ninh daaux nqaang nzuonx mingh nyanc ninh lov daaih ga'naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, Yesu oix gorngv bun mbuo mengh baeqc taux gorngv hnangv deix fin-saeng nor, zien-zien Tin-Hungh doz ziangh jienv yiem ninh mbuo, longx nyei jauv yiem jienv ninh mbuo, mv baac hnangv juv nor aengx daaux nqaang nzuonx mingh nyanc ninh mbuo loh ga'naaiv. Ninh mbuo aengx maaih loh hnyouv hnangv jaa gorngv mbuox mienh muoz-doic nor, ninh mbuo ziouc se maaih orqv nyei hnyouv, maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maaih maux nyei hnyouv, maaih nzorng mienh nyei hnyouv, maaih oix dingc mienh nyei hnyouv, kungx lorz taux mienh diqv dien zuiz daaih dingc. Mbuo ganh nyei mbuo mv hnamv taux oix tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc nqoi. Weic naaiv Yesu ziouc daaih zorqv norm eix leiz daaih bun mbuo hiuv duqv taux gorngv dungx hiuv nyei mv fai? Yiem wuov dungh njaangh wuom-bamc ndorngh gu'nyuoz, mbuo zoi la'bieiv njiec mv fai mbuo zoi la'bieiv-zou njiec, mbuo hnamv daaih dungx hiuv duqv nyei mv fai? Mbuo zoi la'bieiv fai zoi la'bieiv-zou njiec, ninh fih hnangv nyei, caaiv hienx yiem ninh wuom-bamc ndorngh, wuom-domh gu'nyuoz hnangv. Ninh mv hiuv duqv naaic maaih jaaix ga'naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv mbuox mbuo, se dongh mienh, dongh ninh mv maaih hnyouv oix zipv Tin-Hungh nyei doz, heuc mbuo mv dungx guangc ziangh hoc oc mienh muoz. Maaih ziex laanh mienh ninh mv oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo gorngv camv ninh daaux nqaang daaih hemx mbuo. Mbuo gorngv camv ninh daaux nqaang daaih huotv mbuo, mangc mv faaux mueic mbuo. Mbuo gorngv camv nzunc nor ninh zungv mv oix caux mbuo gorngv waac, yaac mv oix caux mbuo benx doic, yaac mv oix hiuv taux. Mv baac mbuo longx lorqc, mbuo kuinx ninh longx nyei jauv, haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc kuinx deix kuinx ninh, ninh mv muangx, mv benx nyungc. Se Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv. Se mv deix eix leiz gorngv hnangv nor naaic, mbuo mv zuqc mingh zunh doz aqv. Mbuo yaac mv zuqc gorngv taux haaix nyungc aqv. Nziex heix mienh haih hemx mbuo, nziex heix mienh haih gorngv mbuo oc. Se mv zeiz hnangv nor mienh muoz-doic aqv. Dongh mbuo duqv zipv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, dongh haaix nyungc longx nyei wuov deix yiem mbuo nyei maengc, dongh Tin-Hungh duqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc jiex daaih, mbuo duqv buatc jiex Tin-Hungh zoux nyei gong yiem dieh laanh nyei maengc. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem dieh laanh nyei maengc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv ceix yiem dieh laanh mienh nyei hmuangv doic gu'nyuoz, fai yiem mbuo ganh hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo horpc zuqc duqv mingh zunh bun dieh dauh. Naaiv se zengc ginx nyei waac. Hnangv mbuo loc taux leiz-baaix faam, mbuo yietc nzunc maaih yietc laanh cuotv daaih zoux zingh ginx gorngv taux nor, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor tengx yie, Tin-Hungh hnangv nor tengx meih, Tin-Hungh hnangv nor bun qaqv mbuo, Tin-Hungh hnangv nor bun qaqv meih. Mbuo horpc zuqc gorngv jienv zunh jienv mingh longx nyei jauv. Mbuo laanh laanh mienh horpc zuqc laanh kuinx laanh, mienh muoz-doic aac. Se mv zeiz gorngv heuc mbuo mv duqv dingc mienh muoz-doic nyei zuiz. Se mv zeiz gorngv heuc mbuo laanh mienh guon jienv mbuo nyei nzuih, mbuo hiuv liuz nyei, se mbuo ganh bingx jienv, se mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv mbuo ganh hnamv dorngc, mbuo ganh longc dorngc. Tin-Hungh, Yesu oix bun mbuo hiuv duqv nyungc dongh mbuo zoux ninh fu'jueiv nyei mienh, dongh mbuo oix fu-sux taaih ninh nyei mienh. Ninh gorngv hnangv meih mbuo hnangv nor zoux nor se mv bun duqv Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mv bun Tin-Hungh duqv taaih oc. Meih mbuo oix tengx mienh muoz se longx haic aqv, mv baac tengx mbuo ganh ndaangc, tov Tin-Hungh tengx mbuo ndaangc. Weic naaiv Tin-Hungh se daaih gorngv taux hnangv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac mv guangc mbuo nyei zuiz oc. Mienh muoz-doic aac, haaix nor Tin-Hungh maaih hnyouv oix tengx guangc mbuo nyei zuiz. Yesu Giduc daaih naaiv baamh gen se ninh mv mangc piex mbuo haaix dauh mienh waaic mienh. Mbuo nziex aengx gauh waaic dongh wuov hnangv mienh muoz-doic yie haiz ziex dauh gorngv taux, haiz ziex laanh mienh daux gaux gorngv, yie aengx gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc dongh ding jienv yiem Yesu nyei ga'hlen wuov. Yie aengx gauh waaic jiex naaic. Mbuo mangc buatc mienh waaic, mbuo aengx funx gorngv mbuo aengx gauh waaic jiex wuov dauh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh mv nqemh mbuo, Tin-Hungh mv mangc piex mbuo. Hnangv mbuo yiem dungh njaangh, yiem wuom-bamc ndorngh, Tin-Hungh mingh yiem wuov zorqv mbuo cuotv daaih nzaaux nzengc, ih hnoi bun mbuo haih zuqv duqv lui-houx, bun mbuo haih zipv duqv ninh nyei fuqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih baamh gen nyei eix, oix bun mbuo mouz laanh mienh duqv njoux, oix bun mbuo laanh laanh mienh mv zeiz gorngv kungx duqv njoux cuotv naaiv baamh gen hnangv, oix bun mbuo duqv nzipc yiem gu'nguaaic tin-dorngh yietc liuz, maanc gouv maanc doic caux ninh. Yie wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic yietc zungv oc. Hnangv nor ih muonz mbuo gorngv Ging-Sou njiec nzengc mbuo naaiv nor, mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv baaux ginc nzung oc mienh muoz-doic aac. Yiem mbuo domh nzung sou 43 wuov oc. Nor mbuo lomh nzoih juangc jienv aengx baaux ginc nzung liuz, dangh mbuo maaih haaix nyungc mbuo lomh nzoih aengx gorngv cuotv daaih bun nzoih juangc jienv daux gaux oc. Tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo yaac tengx mbuo, bun mbuo laanh laanh mienh gengh duqv taux duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv oc. Mbuo baaux yiem domh nzung sou 43, Zunh Yaangh Njoux En Nyei Leiz oc. Maiv gunv mienh yiem haaix ndau, hnangv nor mbuo nyei buonc se mbuo horpc zuqc mingh gorngv taux mbuox mienh, Tin-Hungh hnamv meih mbuo, Tin-Hungh oix bungx nqoi meih mbuo, hnangv Tin-Hungh bungx nqoi yie mbuo nor, daic nyei qaqv ndoh jienv mv baac Tin-Hungh oix bun meih mbuo cuotv daaih bieqc yiem ninh nyei en gu'nyuoz, bun Tin-Hungh nyei fuqv duqv ceix yiem meih mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv mbuo laanh laanh mienh horpc zuqc zoux, mbuo laanh laanh mienh horpc zuqc mingh nyei. Yietc zungv naaiv se benx mbuo yietc zungv sienx douh nyei gong oc. Mienh muoz-doic lomh nzoih juangc jienv baaux 43 wuov ginc nzung oc. Zunh yaangh njoux en nyei leiz, maiv gunv mienh yiem haaix ndau, maaih qiex nyei mienh yiem haaix, maaih zuqc weic jienv ninh mbuo yietc zungv nyei Giduc mienh, jorm hnyouv mingh zunh kuv fienx, orn hnyouv nyei Ziouv njiec daaih. Orn hnyouv nyei Ziouv njiec daaih. Orn hnyouv nyei Ziouv njiec daaih. Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie, ei Diex laengz zingh nyei waac, mv jangx siev zunh doz. Singx Lingh yaac oix yienc jorm orn hnyouv. norm domh lungh orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie, ei jiex laengz bun nyei waac, mv jangx siev zunc doz. Singx Lingh yie oix yienc jauv orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Tin-Hungh hnamv haic mbuo mienh, bun yie nyei hnyouv haih hiuv, maaih hnyouv zungv Ziouv nyei leiz. Ziouv nyei hnyouv duqv mbuox, bun mbuo maaih zuiz nyei mienh haih gan Ziouv zoux norm dangh orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie, ei jiex laengz bun nyei waac, mv jangx siev zunc doz. Singx Lingh yie oix yienc jauv orn nyorx nyei Ziouv, yie daaih. Mv ginc nzung gorngv mbuox mbuo oc, m'jangc m'sieqv mingh zunh Ziouv nyei doz, Singx Lingh ziouc oix yienc jienv jauv. Singx Lingh ziouc oix orn mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Naaiv yie za'gengh haiz orn yie ganh nyei hnyouv oc, mienh muoz-doic aqv. Hiuv duqv gorngv mbuo m'jangc mbuo m'sieqv, mbuo mv maaih haaix dauh gauh hlaang, mbuo mv maaih haaix dauh gauh maaih mengh hoc wuov dauh. Mbuo yietc zungv zuqc juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo laanh laanh mienh mbuo maaih leiz zunh Tin-Hungh nyei doz. Mbuo laanh laanh mienh mbuo maaih leiz gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo laanh laanh mienh maaih leiz fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh fih hnangv. Ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo mborqv, mbaang dongh wuov nqaeqv jienv mbuo maaih gapv-jaaix wuov peng njongc. M'sieqv caux m'jangc wuov peng njongc, mienh muoz-doic aqv. M'sieqv m'jangc mbuo maaih leiz jiez sin benx Ziouv nyei bou. Naaiv za'gengh haiz orn yie nyei hnyouv. Yie sienx gorngv mienh muoz-doic orn meih mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo m'jangc mbuo m'sieqv hnangv mbuo ih muonz nor, mbuo mv zeiz kungx m'jangc hnangv. Mbuo maaih m'sieqv cuotv nziex gauh camv, caux jienv mbuo yietc zungv mbuo a'hneiv haic ceng mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv, mienh muoz-doic aac, mv dungx la'kuqv oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Hnangv nor yie tov mienh muoz-doic dongh wuov maaih haaix nyungc qiemx zuqc bun nqoi daux gaux, tov mienh muoz-doic gorngv mbuox oc, bun mbuo lomh nzoih haih juangc jienv lorz mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo oc.